Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, ketemu lagi ya. Makan lagi guys, setiap hari isinya makan ya. Lauk saya kali ini ada ayam bakar madu ya, bagian paha ya. Terus ada terong balado, ada kerupuk, ada nasi. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin ya rabbal alamin. Sudah berdoa, mari makan. Sudah cuci tangan juga ya. Lihat ayam bakarnya gede banget. Saya milihnya bagian paha. Sudah cuci tangan juga ya. Sudah berdoa, sudah cuci tangan, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam bakar madu bagian paha. Au, mulus, au. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam bakar ini paling juara teman-teman. Nasi. Di sini ada kerupuk ya. Terong balado. Bumbunya sampai logur-logur. Lanjut makan. Terong balado. Nggak usah diet-dietan, sementing kenyang. Kalau perut kenyang itu hati juga seneng ya. Ayo tak suapin. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes tapi enak pol. Bumbunya sampai ngeresep banget ke dalam, sampai ngomong salah-salah. Efek luwe.
Oh, enak guys. Siapa yang favoritnya kulit? Kalau kulit itu berlemak tapi enak apple. Nah, ya Allah. Di tempatku lagi hujan, teman-teman. Hujannya teko. Kulitnya enak banget. Kulitnya gurih. Sayangnya gue melempem. Alhamdulillah nasi saya sudah habis ya teman-teman ya. Ayamnya tinggal sedikit sama kerupuk. Terima kasih yang sudah nonton video saya ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.